mwandĩki wa kyama kya Wiper kaũndĩnĩ ya Makueni na ĩngĩ MCA wa tene wa wodi ya Kiteta Kisau Jackson Ngovi nĩwamenda ene nthĩ kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ wa 2027, vala waneena ũũ ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ, kana kyathĩnĩ kya ũsanga mbesa sya kwaka kanisa wa kyengo kyeũ kũũya kanisanĩ wa AIC Ũtunenĩ, Mbooni umĩlonĩ wa sua. O ĩngĩ, Ngovi nĩwamenda ateti kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo, ĩndĩ ti kũtongosya na kĩthũi, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũteti ũmwe kuma Kiteta Kisau, Titus Musyoka. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Titus nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kwĩka mawalyũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Titus Makau nũkũtũelesya. Aineena na athaithi ma kanisa wa AIC Ũtunenĩ, Ngovi nĩwamakũlya ene nthĩ kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, aithingĩlĩĩla kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩkwosa ũtongoi mwakanĩ wa 2027. Vaa ve kula sya Kalonzo. Vaa ve kula sya Kalonzo wa Musyoka. Savalĩ wa katatũ, vaa ve kula sya Kalonzo wa Musyoka Stephen. Nengei Wiper. Wiper! Wiper! Kyama kitũ kya Wiper nĩkyo kĩkũthi kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩno. O ĩngĩ Ngovi nĩwamenda atongoi kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na mũuo na kũeka kũtũmĩa kĩthũi kũtongosya. Eelesya kana kũkwatwa kwake ta kwaunĩĩwe ngũ nĩ MCA wa Kiteta Kisau Darius Mainga kwa itumi ila ũtanaaimanya. Hii mambo ya kuomba kura ni kubembeleza watu. Ĩno, kũu nĩ kũbembelezana. Huwezi kwenda kuitisha kura na vujo. Nyie nakũniwe vitina, kwĩthĩa ngalĩ imbetele vu, na nyie nĩmwĩsĩ, ndi ũndũ naaĩka ũthũku wa mũndũ. Nĩatĩĩwa nĩ mũsyĩ ngekĩawa mbĩngũ. Sio nĩ aibu? Na andũ ala manakũnĩte wĩa ũsu nĩ andũ twĩsĩ, nĩ andũ tũũmamanya, na matongoew'e nĩ mheshimiwa ũla tweekĩie kĩvĩlanĩ. Ithyonthe twĩ ngwatanĩo. Ndeto sya Ngovi nĩsyakwatwa mbau nĩ Titus Musyoka, na ũla nĩ mũteti kuma wodinĩ ya Kiteta Kisau, aimenda atongoi kũnenga ala angĩ mwanya wa kũtwaĩĩsya ũteti vate kũlua nduuthe. Atongoi onthe manewe ndaĩa. Sawa, mũndũ aneene kyake, na yosa wanzeka ata aumĩle, na ĩndĩ andũ moka onthe methukĩĩw'e. Tũikwenda mũndũ ũnũvinyĩanĩsya ala angĩ nũndũ wa kwĩthwa ena power na authority kana ekwetye syĩndũ syĩ vaya na vaya. Aiee. Na ndũkavinyĩĩe ũla ũngĩ nĩkwĩthwa wĩna vinya. Ĩndĩ kĩla mũndũ anewe opportunity. O ĩngĩ Titus nĩwamakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩka ũalyũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Andũ ma mũika, tafadhali, ndũkaneenae o mana, neena wĩna kura. Ĩsu nĩyo yĩandĩka mũndũ, na ĩno yĩvuta kyaũ? Mũndũ. Ti wasya mũthei. Waneena no wĩa mana, lakini ndwĩna kura. Na oyu, waivaa tawa, nũkwandĩkĩthya kura. Ĩtho yaku yĩ nza, wathi vau no ũpia no ũvĩndũa, yũke vala ũkwenda. Exercise sya kũka ndũanĩ syo syavingiwe, lakini ovisi wa IEBC no kyaũ? No mũvingũe anytime, no ũthi vau na nũtetheka. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Ũtunenĩ sub-kaũndĩnĩ ya Mbooni, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.